Formadora husi Instituisaun Coimbra fó formasaun kona-ba matéria istória nian ba iha dosente hamutuk na'in 12 husi universidade sira ne'ebé eziste Timor-Leste. Atividade formasaun ne'e realiza salaun Sentru Nasionál Chega, Balide, Dili, tersa-feira, loron 30 fulan Jullu tinan 2024. Formadora Institutu Coimbra, Marisa Gonçalves hatete, liuhusi formasaun ida-ne'e atu ajuda dezenvolve universidade sira Timor-Leste. Depois de remata formasaun, bele bá hanorin tutan profesór sira iha universidade sira kona-ba matéria istória Timor nian. La'ós de'it kona-ba matéria istória Timor nian, maibé mós kona-ba konstrusaun dame nian, kona-ba justisa tradisionál, no mós kona-ba direitu umanu. Ba universidade sira iha Timor. Ohin ita halo formasaun ba formadór, profesór universitáriu sira iha Timor ne'ebé depois bá hanorin ba profesór kolega iha universidade iha Timor, kona-ba módulu Chega. Módulu Chega kona-ba istória Timor-Leste nian, maibé mós kona-ba istória, deskulpa, konstrusaun dame nian, kona-ba justisa tranzisionál, no mós kona-ba direitus umanus. Entaun, loloos la'ós de'it kona-ba istória Timor, mas oinsá istória Timor relasiona ho direitus umanus no konstrusaun dame nian iha Timor. CNC nia planu konvida ha'u no mós formadór iha Timor-Leste, hodi dezenvolve kurríkulu ne'e ba universidade sira ne'ebé hakarak integra parte husi módulu ne'e, ka módulu hotu, iha sira-nia kurríkulu ba aban-bainrua. Entaun, ita halo formasaun hodi formadór sira depois bele hatene kona-ba pedagogia, kona-ba oinsá konteúdu, módulu Chega, depois sira bele ba profesór universitáriu sira. Pelumenus tinan ida, sin, presiza, tanba iha ema ne'ebé envolve husi Timor, ha'u mós envolve, i depois ita mós presiza haree ba rekursu ne'ebé iha Timor-Leste, tanba ita iha lista de leitura ho lian tetun, lian portugés, lian inglés, no iha kazu estudu, iha mós atividade fora da aula, ita elabora módulu bazeia ba pedagogia sentrada ba alunu, pedagogia ativa, i depois presiza hanoin di'ak oinsá envolve estudante sira iha atividade sira-ne'e. Sira tenke mai arkivu, sira tenke mai biblioteka, oinsá sira-nia bele sai estudante ne'ebé autónomu iha peskiza, autónomu iha sira-nia konstrusaun hanoin krítiku, kapasidade analítika, entaun presiza tempu hodi dezenvolve, hodi koerénsia. Enkuantu dosente husi Institutu São João Brito, Miguela Bares da Costa afirma, vantajen husi formasaun ida-ne'e maka bele implementa fila fali iha sira-nia institutu hafoin formasaun ne'e remata. No aleinde ne'e, liuhusi formasaun ne'e, ajuda tebes promove istória Timor nian ba institutu sira, nune'e foin-sa'e sira bele komprende liután kona-ba istória Timor nian. Nu'udar reprezentante husi Instituisaun João Brito, mai tuir treinamentu ne'e, mai ha'u tuir treinamentu ne'e nia parte pozitivu iha, nia buat di'ak memang sih, no ne'ebé atu implementa iha Instituisaun João Brito, ha'u-nia hanoin sei implementa, tanba ezatamente depois de treinamentu ne'e, sei sai treinadór, ha'u sei hatutan buat ne'ebé hetan, ne'e ba iha institutu. No, so, ha'u-nia hanoin, liuhusi ne'e bele tebes atu promove ita-nia istória Timor ba iha institutu sira atu nune'e ita-nia joven sira bele hatene di'ak liután saida mak ita-nia erói sira, la'ós erói de'it, ema sira ne'ebé uluk sakrifísiu sira-nia an hodi atu bele ita hetan independénsia. No ha'u-nia hanoin, ida-ne'e buat ne'ebé mak di'ak tebes atu ita aplika no implementa iha institutu, iha universidade sira. Ko'alia kona-ba sira sei hatene ka lae, ne'e fila fali ba manorin sira ne'ebé mak atu transmite. Oke, entaun atu transmite hanesan iha módulu Chega nian, ne'ebé hakerek kona-ba oinsá, se, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba funu iha, ko'alia kona-ba Santa Cruz nian. Entaun, ita tenke iha planu ida atu transmite informasaun ne'e, ho maneira, por ezemplu, ne'ebá ita tenke hatene uluk lai kontestu estudante nia aprendizajen oinsá, tanba estudante sira iha sira-nia estilu de aprende ne'e diferente. Ita presiza hatene sira kontestu, No mós ita tenke kontestu, ita bele hanorin ona. Hanorin ita tenke hatene mós tempu ne'ebé mak ita iha atu ajusta ho materiál, informasaun ne'ebé mak ita atu transmite. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.